Tangsalo hathai kotor Chompoknagar, Bisramganj, Hejamara tei Monoghat ni logi logi Rajakhor Agulio bo khlaijaknai picketing. Koktisalo Rajakhor Agulio kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha TSF Town Committee ni President Satyajit Debbarma. Tangsalo Roman script ni sanmungno twiwi 28 August salmario bond ni logi logi Hejamara, Monu, Hathai Kotor, Bisramganj, Dewan Bazar tei Rajakhor Agulio picketing khlaijaknai hwnwi saklaikha TSF ni adongrok. Koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi o saklaimung rwkha TSF Town Committee ni President Satyajit Debbarma. A salni kokthum pandao manjakha Vice President Monish Debbarmano khobwi kubun adongrok. Hambai chini media persons rokno, chwng saimankha chini hasteni lukurok tei chini media ni through twi. Chwng TSF, Tripura Student Federation, Meyapra Central ni wngwino chwng saklaikha phainai 28, chini August, 28 August o chwng kaisa strike ringkha, whole Tripura bond. Chwng chini Roman script tei chini 125 je amendment tongmani, omono tini chwng khorang tisanai hinwi chwng omoni demand narwgwi chwng strike ringkha. Tini chwng oro chini TSF Agartala Town and College Committee ni wngwi chwng tini oro press briefing o ma phaikha, press meet o ma phaikha. Chwng saimano chini je Roman script, chini je belai khe nangkukmani. Chini o je Roman script omo chini TSF ni wngwino kaisa long pending demand, bo tabukni simi ya. Since je TSF achaikha 1968, oboni yakungni simi chwng TSF Roman script no twino chwng demand khai phai tongo. Recently chwng nukha chini je tabuk burning issue je wngwi bachamani chini Roman script, omo chwng TSF no hano hai chwng protest khaina ba chwng picketing khaina chwng obono teisa hano hai boyarno twi phaikha. Chwng sal swkang kisa chwng nukha, CBSE o chini state government phaisingtwi chwng je sudu only Kokborokni bagwi kaisa script no simi no recommend khaijakmani state government phaisingtwi, obo wngkha Bengali script, chwng obono condemn janago. Tamo hwnmale chini Tiprasarok kwbang kukno, 90%, 99% Tiprasarokno chwng Bengali script bai sina hinkhe chwng tukjago, chwng bongni script no chwng kunu chwng chajak wngmani ya, chwng Roman script no chwng prefer khaio. Chini Tiprasarok Roman script no khe chwng sinani chwng easy wngjago. Omo chwng saimana nango. Tei oro je chwng kwtal khe chini je kaisa chwng nukjakmani, tabuk chini je kaisa je demand chwng oro kaisa add khaimani, obo wngkha chini 125 je kaisa autonomous district ni Government of India ni simi je kaisa bill amendment khaijakmani, obo chini autonomous district je tongmani chini TTAADC bo khopjago, obono empower khaina bagwi, more power rwna bagwi, obono teisa kwrak khaina bagwi je bill tubujakmani Government of India ni phaisingtwi obono implement dati dati no khaina nangthung hwnwi chini kaisa state government plus central government ni kaisa kobongmung. Tabuk chwng oro sana muchungo chini specially chini je Roman script, chwng Roman script no chwng oro priority rinai sana muchungo. Chwng Roman script no chwng onek chini long pending demand, oro kwbangma sorkar thangkha Tripura hasteo, bo phaikha, Roman script ni chwng demand khaikha, rinai, rinai hinwi sa samang samang chwng more than 50 years chwng omono demand khaima phaikha. Tabuk chwng omoni permanent solution nango. Chwng CBSE o Bengali script bai de ri tong, Roman script bai de ri tong, obo chwng naina thangya. Chwng mainly permanent solution bagwi chwng Roman script naio Kokborok bagwi, especially chini TBSE board, chini TBSE board o chwng Roman script naio. Tangwi hwnkha hwnkhe chini je college, university ba chini je school o je bijap swijak tongmani, chini je writer rok swijak, swi tongmani tabuk jora borok Bengali script bai no swi tongo kwbang kukno. Tongmole government ni phaisingtwi, government ni through twi chini je script rwjakmani, obo hwnkhe mainly priority khaina tabuk Bengali script no ri tongo. Borok haino sawi mano je borok Roman script no haino priority ri tongo. Roman script no haino borok o jaga o duita option tonwi tono hinwi. Phiya abo chini Tiprasa ni bai kaisa phemlokmung se eba khe chini Tiprasa no kaisa dukha ri tongo. Chwng o jaga o chini je leader tongnai, chini agini je leader, tabuk je present chini je minister tongnai rok haino, je hapang tongnai rok haino state government o borok omo saimana nango. Omo suru TSF ni demand ya o Roman script, omo chini Tripura haste ni joto rwngsrwng tongnai, sebuk khai tongnai, chini je next generation joto Tiprasa ni bagwi no omo o demand omo belai kheno nangkukmani. Aboni bagwi chwng koinai, chini je chwng town committee ni wngwi Agartala town o chwng khwna chwng strike no chwng oro haino chwng khainai chini Aguli area o. O strike chwng ta koman jaga o chwng je jaga chwng ongkhorna naio, o jaga chwng chini sudu rwngsrwng tongnai student simi ya, sebuk khai tongnai employee tei chini je okra chakra rok tei kubuni bosongni borok bo haino Bengali phano wngthung, Manipuri phano wngthung, je kunu organization wngthung, student organization wngthung, borok bo haino chwngno support khaina nango. Tamo hwnle chwng oro language no chwng Roman script no sano hwnwi chwng buini tei kaisa script no chwng oro chwng nakarmung ba bono chajak wngmani ya. Chwng oro clear wngna nango. Ang koinai, specially chini Bengali jara chini Agartala tongtano haino borok haino chwngno support khaitung. Borok haino chini movement o phainai bono borok chwngno chini logi khorang tisatung, chwngno support khaitung. Tei chini Agartala town area o haino joto dugan tei chini je gari gura rok haino off tongna wngthung, dugan rok haino shutdown tongna wngthung, obo chwng koimung tongnai. Chwng oro sudu chwng jatini twi simi ya. Chwng sudu khorsa khorsa naisoljagwi samani simi ya. Chini o je kaisa je bhasano tini je andolon, bhasano andolon no chwng kaisa positive way twi twlangwi ne kaisa jati ba kaisa dophano development khaina bagwi ne mono saka tisana bagwi se chini o sanmung, chini o demand, omo chini Tripura hasteni borok sai manano. Mo bai ani appeal tongnai, specially student borok chini o movement o borok phaina nango, borok chini o movement o join rwna nango. Agartala ni bo jaga no picketing khainai? Tabuk suk jora chwng chini location to chwng thik khaya kho, hai phano chwng main town no hai chwng khainai, chwng kuna besoro khai galak. Je jaga chini borok rok thang phai laisu kwbang kuk, gari gura choliman kwbang, chwng oro no chwng main jaga o no chwng focusing jaga o no chwng chini je picketing eba khe chini strike ni abo chwng oro bachanai chwng. Ar Congress bodol ni student organization NSY borok bo norok no loge rwnai hinwi kok samani tongo, borokni President Samrat Roy ni hoite. Amno khe nok tamo kok kwcharma somprang khe? Ang taising je samani, chini je bhasha ni andolon, je language ni chwng je script ni chini je demand, omo communal demand ya, ang kha khaio, chwng abo jotono uansuk thai. O jaga o jodi tini BJP bo support khaio, BJP bo phaitung, CPM support khaio, CPM bo phaitung, all welcome, not only Tiprasa, ang taising saka Manipuri wngthung, Naga wngthung, Mizo wngthung, Tripura haste tong tongnai rok, even though Bengali, they should also come with us, they should support us. Omo ani kokmung tongnai, jodi NSU phainai khe welcome, chwng welcome janago, chini Tiprasa hamkrai o borok bo uansuk hwnkhe borok haino obono concern tongo bongni. Borok chwng chajago chini Roman script, chini kubui demand, chini soi demand omo mana nang hwnkhe. Kok kwrwi chwng bongni support bo chwng nanai. Tabuk jora tini rokno bu bu organization eba bu bu political party support janokha? Tabuk suk jora chini chwng to saimankha chini oro kwbangma chini media rok, print media wngthung, chini social, chini je photo media wngthung, borokni bising kwbangma positive chini phaising tei kaisa phaikha. Borok chwngno support bo khaikha. Ang belai khe hamjakha, nokno hambai bo sao, nok media ni through tei norok chwngno support khaikha. Omo hai wngna nango. Karon o je strike TSF dakungmani, omo vote bank politics ni bagwi ya. TSF oro strike dagogwi tini phainai assembly election o ba ADC hapang khaphuru chwng ticket manna bagwi chwng TSF rok tini chwng ba khwna chwng strike dakungmani ya. Omo chwng joto Tipra hasteni bagwino chwng omo dakungmani. Chwng independent student organization, non political, non religion, norok jotono koinai chini logi phainai, chuba phaina bagwi chwngno support khaina bagwi. Khwna bo bo thaio picketing khaijaknai? Chwng chini phaising twi chwng TSF Central Committee division wise chini all Tripura chini division tongo. Kaisa chini Sodor North ni phaising twi chwng khainai Simna, Hejamara thaio chini oro je Khowai je National Highway tongmani oro chwng block khainai, oro chwng block khainai, road block khainai. Tai kaisa hwnkha khe chini Hokotwisa Monoghat o chwng oro lama block khainai. Chini Sodor East TSF ni phaising twi hwnkha khe chwng oro Hatai Kotor Bormura ni je o Chokhreng je kaisa chini bridge tongmani o jaga bwskango chwng o National Highway no chwng block khainai. Yang South ni hwnkha khe chini South Tripura o haino kaisa jaga chwng khaijaknai, abo confirm wngya kho tabuk jora. Ar chini yang Bisramganj amchaio hwnkha khe chwng Dewan Bazar chwng khaiya naio. Dewan Bazar ni je oro route tongmani, main route tongmani, obo chwng Bisramganj ganani o main route no chwng kasonai. Aborok khe norok sabono tei norok laharo norok achuk lainai, school o student rokno tei da, na nokni obo hai khe ayang songgothon bakjaknai khana? Chini je main je chini TSF, obo to student organization chwng saimano. Haiphano o jaga o chwng student simi ya, ang oro chwng saimano chini TSF ni agi rokni movement o chwng nugo. Chini chwng jephru strike rako, chwng jephru movement khai, aphuru khe chini okra wngthung, chwrai wngthung, bura wngthung, jotono chwngno phai support khai phaio. So that chini student bo tongnai, okra chakra bo tongnai, chini employees rok bo tongnai, borok phainai independently borok chwngno support khai phainai. Ar oro ang teisa sana muchungo chini o strike dakungmani jaga o chwng lahar kasumani, road block khaimani jaga o haino chwng belai khe oro sanani klaio, chwng ambulance, kailai pandani gari, eba khe dudhni gari, obo koyekta je chwng rohorjaknai tongmani, bongno khe chwng phiyogwi rwnai. Otherwise, oro alka kunu gari, oborok khe chwng rohor glak, chwng aborok khe chwng kasunai. Phung 6ta bajima loge loge norok laharo nongkhor lainai. Na 6ta ni simi changnai? Chwng to 12 ghonta ni bagwi chwng ringkha. tabuk different je division tongmani, borokni time schedule thik khaijak. Chwng omo hai kheno chwng jeta chini suitable time wngo, chwng obo hai kheno chwng achuknai. Phiya chini 12 ghonta bo strike tongnai, hopefully chwngno jotono hasteni borok support khainai hinwi uansugo. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.